Xa ungena kwesisixeko wamkelwa ngulombono, ezibhali zesibane ezikhanyisa kwindlela engena kule dolophu zithe bhu phantsi, kwaze kwakhuthulwa ikopolo kunye nezibane. Xa ungena ngaphakathi edolophini kwizitrato York Road neSutherland, abantu bayehla bayonyuka. Onqevu nabo bazibeka ngaphantsi bathathela abantu. Oomama bangamaxhoba olwaphulomthetho nanjengoko bethathelwa impahla, imali nezinye izinto ezibalulekileyo, imela neenkembe zikuyo yonke indawo. Kodwa la madoda abeka ubomi bawo emngciphekweni. Abona abantu bazi-victims apha ngabantu abangoomama, because abantu abangomama bebesithi nowabahamba apha eYork Road okanye eSutherland baba zii-victims, iifowuni zabo kunye nemali ayisoze ingakhutshwa epesini, and abantu bakhona babukele. Loo nto leyo ibangele into yokuba kubekho i-black market evulwayo apha eSutherland ngabantu basemzini nabantu balapha ekhaya. Liphulo eli elifuna inkxaso emandla koosomashishini kubahlali nkqu nakurhulumente. Into engasiphathanga kakuhle ke apha eMthatha ngootsotsi nabantu abazihambelayo bayakhuthuzwa, and ootsotsi sizilantuka thina kootsotsi sizigroko siyoyikiswa, soyika ke ngoku. Abathengi kule dolophu yaseMthatha bathi bonwabile ukubona ukuba kukho abantu babakhuselayo koonqevu. Abahlali bayasebenza, le forum iyasebenza kangangokuba ngoku abantu bazohamba ngokukhululekileyo apha edolophini. Amapolisa aliqhwabela izandla eliphulo, kodwa ekwatsala ngendlebe ukuba kufuneka baqinisekise ukuba bangaphantsi kwemibutho esebenzisana norhulumente ukuthintela ulwaphulomthetho. The SABC appreciates and encourages community involvement in the fight against crime. However, we are saying that should happen within the confines of the law. Ulwaphulomthetho luyaqhubeka ukuba nolomvila ekuhlumeni koqoqosho eMthatha. Kuhlatywe ikhwelo lokuba wonke umntu ame ngenyawo uqubisana nolwaphulomthetho oluthe gqolo kule dolophu. Ndinkululeko Nyembiso, Iindaba ze-SABC, eMthatha.